Obedo cane kany. Imito goyo wer mene? Aya, ekepi kany ci myel kede in igo megi. Eh, ni en ogo mege. Aya, amito icak gono ko. Eket pic kede be ikepi. Kany me ngo? Me buko yamo? Diye adiya kite. Mano obedo me yamo. So, ke diyo kite eno ni. Ento yam na con giketo lor lor diye le diye kite. Ah. So yamo cito i ka mac kwija. Obedo gin abeda.